Morning teenager nde ku USA nkhani yozizwitsa thupi yachitika. Mayi uyu dzina lake Gloria Williams wamangidwa. Gloria akuti ali ndi zaka 19 anabereka mwana wake woyamba, koma bambo ake wa mwanayo anamuthawa samampatsa chithandizo china chilichonse. Kenako anakumana ndi mwamuna wina anaberekerana naye ana awiri, mwamunayonso anamuthawa sanamuthandize china chilichonse. Kenako anakwatiwa ndi mwamuna wachikulire anampatsanso mwana, koma mwamunayo anangomwalira. Nde anapeza kuti ana onse pamodzi amene anali nawo anali 5 anyamata. Nde anapezeka kuti atakhalakhala anyamata aja atakula pang'ono anawo, ana ake ndi awawo akuoneka pawo. Apezeka kunena kuti Gloria anakumana ndi mwamuna wina, mwamuna wa chizungu akuti dzina lake Brian Culture. Nde akuti Brian anamuonesa chikondi kwambiri Gloria, fa kuti Gloriayo anali munthu onena kuti amafunisisa atapeza mwamuna onena kuti amuonese chikondi. Iye anasanaonsedwe chikondi chenicheni, azibambo amangomuyuza nkumuthawa. Nde atakumana ndi Brian anali osangalala kwambiri, oti kuyamika kwake kuja kuonjeza kuti ndapeza mwamuna, ndakhala ndikusowa mwamuna. Nde anayamba kukhala naye limodzi pamodzi ndi ana ake 4 amene amakhala nawo, ana 4. Winayo sitikudziwa kuti anali kuti kwa wachi 5 yo, koma akukhala naye. Ati kenako anazapezeka kuti Brian uja anayamba kuwazonda ana aja, amachita nkhanza kwambiri. Ati nkhanza zenizezi kuti amamenya usati masewerayi. Ndi ati iyeyo amaona koma amaopa kuyankhulapo chifukwa chonena kuti samafuna kunena kuti Brian anyanyale amusiye, chifukwa iye anali kuti akusowa chikondi pa moyo wake, afuna mwamuna kuti amukonde. Ndi amasiya kuti ana ake azitani azizunzika. Kwa pa ana ake onse anali ndi mwana mmodzi dzina lake Kendrick Lee wa zaka 8 amene amachitidwa nkhanza kuposa ana ena onsewo. Akuti Brian amammenya koopsa, akuti mapeza kuti amakhala ndi zipyera zija zomadabwisa kuti mwanayu watani. Ali mpaka nana azamufunsapo Brian kuti uni mwanayu mumammenya kwambiri bwanji. Ati ndipo yankha amanena kuti samva, kapena amanena kuti ammenya ndi azibale ake osine, koma amadziwa kunena kuti amampanga nkhanza ndi ndani, ndi Brian. Ati anangomuzonda Kendrick zotani zoopsa zija, koma iye amaopa kuyankhula. Ndikayankhula abambo andisiya, nkumakhala pamene paja kwasiyana kuti azizunzika. Nde 2020 ino imene iyi nthawi ija ya COVID yonena kuti no kuli ma lockdown, zinazo zikanakhala kunena kuti chikhala kuti anawo amapita ku skulu, bwezi a skulu atatani ataona kuti apa sipakuchitika zabwinobwino. Koma no lockdown anatsekerezedwa, ano aliyense ino ali kunyumba kwake, palibe amene akuyendera nzake, aliyense akuopa COVID. Anapezeka kuti Brian anammenya mwana uja Kendrick, atanammenya kwambiri mpaka anamupha nyumba momwemo. Atamupha anamuyika kuchipinda pansi, nkungomvindikira mblanketi kwauza amayi ake kuti chani mwana uja ndammenya kwambiri wafa. Amayi aja ati kukanika kuyankhula, kuopa kunena kuti ndikayankhula Brian andisiya. Nkumakhala kumusiya mwana kuchipindako, abale ake kumagona kuchipinda komweko, ana 3 ena aja kumagona kuchipinda komweko. Wamkulu pa anawo anyamatawo anali wa zaka 14. Basi ati nyumba kudzadza ntchentche, kumanunkha kuti aliyense osadziwa nakasi kunali lockdown. Anawo basi kumangokhala kumaopa kuti nawo samakhalira kumenyedwa amene. Ati mpaka kutha miyezi 4 akukhala choncho. Kenako amayi aja a Gloria anapeza nyumba ina kusamuka, kwasiya ana 3 aja kutengana ndi chibwezi chawocho. Brian akuti kusamuka kumakakhala ku nyumba inayo. Ana kumakhala mnyumba mbale wawo akuola mpaka mwana kusanduka mafupa, mpaka panatha chaka ana akukhala mchipinda chimodzi ndi bale wawo mphawu onena kuti watani waphedwa. Nde wamkulu yatakwana zaka 15 kuti nangasanani zaka 14 imene zimachitika, anakwana 15 mpamene anapimba foni ku polisi kunena kuti zomwe ife zikuchitika kuno tikukhala kuchipinda chimodzi ndi mafupa atani, ndi mafupa a mchimwene wathu anaphedwa ndi dana chibwezi cha amayi athu. Apolisi akuti ananyamuka kunyinyirika kuti komanso anthu amene akupanga mapranki awawa ndi opanda paketu amaona ngati nzabodza. Apolisi anakafika pamene kusa apolisi amakhati mabodeka amwe chauta akafika pamalo amajambula ngati mene makhalira CCTV. Akuti ati kulowa nyumba kudabwa munali fungo losakhala bwino, kuwapezadi ana ena aja wamkuluyo kwalondolera kuchipinda kuti ayi mbale wathu ali apo. Ati panali povindikira ndi blanketi, ati basi kuvundukula blanketi licha kudabwa kupezadi pali mafupa. Basi tikukhala no chinkhani kuti anthu asamanama kuyamba kusakasaka kuti amayi awo ali kuti. Anakawagwira amayi aja ndi achibwezi awo a Brian, anawamanga onse awiri. Kumafunsa amayiwo kuti inuyo zakhala bwanji inu munthu mpaka nakupherani mwana nkumusiya osachita ripoti, osatetezana, osatani. Akuti ndi maopa kuti andisiye. Ati ndefa chani mwasiyana kuti akhale mnyumba ndi mtembo wa mbale wawo. Akuti ndimateteza iwo.
nkona napeza nyumba kusamuka kuti asawapheso ndi omwe ndana adaya kuti no zimezo zonse zoona chifukwa chona kuti ati amayi wali ndi azibale awo ambirimbiri abwinobwino oti akanatha kuwatenga anawo ndi kumasamala. Imene inali choice yonena kuti ndiyodabwitsa kwambiri mpakana apezeka kuti Brian anazengedwa mlandu, anampeza guilty of capital murder, anampanga sentence to life in prison. Uyo anammanga. Mayi yuno amazengedwa mlandu na Yesu kunena kuti sanamuphe iye mwana wake, iye samatenga mbali, koma wapanga ana ake nkhanza zoopsa kwambiri kuwasiya kuti akhale mu chipinda ndi mtembo wa mchimwene wawo mpakana kufika point yonena kuti mwana kuola mpaka kusanduka mafupa, kumakhala ndi ntchentche, akuti munali mbozi zambirimbiri mmene momwe, koma basi kuwasiya nkuwachitanso abandoniso kuwachokera kumakakhala mchibwezi chakecho. Akuti munthu imene yoyo iye chimene amanali akufufuza akufunafuna mayiyo ati amafunafuna freezer yonena kuti andifunafuna freezer yonena kuti at least ndikachose thupi la mwana wanga uja ndikalike mu freezer asakhale pamene ali pa oluzofuna freezer zoopsa zokhazokha kuti anthu akamaganiza bwanji. Komanso iye analekerera kumaona kuti mwana wake akumenyedwa moopsa, kuzunzika moopsa, koma nkukhala chete osamuteteza mwana wake mpaka mwana akuphedwa. Ndamamuzenga mulandu amati punishment, afuna ampase punishment pa chimene anapanga nkhanza imene yeye anawapanga ana ake. Ifo ana ake atatu sadzakhalanso bwinobwino moyo wawo wonse chifukwa cha zomwe atani akumana nazo. Nde anamuzenga milandu, ampeza olakwa, ampasa zaka 50 kuti akakhale zaka 50 mu prison. Imene ndi nkhani ya Gloria Williams akuti kufuna chikondi. Chikondi chake cha mtundu wanji I don't know, chifukwa chikondi anali nacho pompo ana akewo, chimene chonde chinayi chikondi chenicheni. Zikomo kwambiri.